Itu dia, si Mamat nggak pulang udah 2 hari. Iya. Nah, terus ngomong-ngomong Mamat mana nih? Ya, apa yang gue nanya? Mamat nggak pulang. Si Mamat nggak pulang udah 2 hari. Terus sih, saya cariin ke rumah Pak Amir. Biasanya dia main ke rumah Pak Amir. Saya cari rumah Pak Amir, katanya Nirin juga nggak ada, udah 2 hari. Dia kemungkinan perginya sama Nirin. Gitu, Pak RT. Saya Iya. Kalung saya yang gua undak itu hilang. Gelang saya yang gede hilang. Terus anting saya yang kesayangan saya juga hilang. Alasan mak jual tuh yang anting. Jual di mana? Yang itu atau lagi yang gua jual mah. Yang gua bakal beli beras kemarin. Iya. Mak jangan suka beli beras bukan orang kan malu. Ya, ntar aja ngomongnya sudah gak ada tamu, ada tamu ngomongin soal beras. Ya. Bukan, nanti bapak langsung nggak tahu gitu. Iya, emang saya tukang beras sama. Jadi begitu Pak RT, sesuai apa yang dilakukan sama Manori dan Po Eti ini, benar Bonori ini kehilangan gitu. Silakan Kak, Pak RT. Jadi apakah benar Manori kehilangan gelang dan kalung? Gelang, kalung, cincin, anting yang hilang Pak. Oh itu berarti salah laporannya. Salah. Katanya gelang, kalung, anting sama cincin. Di sini ada li, gelang, kalung, anting, cincin. Kenapa dia ngomongnya begitu? Iya, gelang, kalung, anting, cincin, apa habis? Petain apa petain ini? Naruhnya di mana? Naruhnya di bawah ini, bawah tikar. Oh, di lemari. Oh, tikar. Tikar. Lemari waktu itu kuncinya kagak ada, jadi kagak bisa terbuka. Hei. Tikar. Buat tikar. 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 Apa sih lo? Pak Angsik bagus kalau lagi begitu kayak kunyuk nih. Oh, di bawah tikar. Bawah tikar. Iya, Pak. Kenapa naruh barang berharga di bawah tikar? Maksudnya saya mau taruh di lemari, kuncinya kagak ada, saya cariin. Terus pikiran saya sementara ini orang saya dari pasar, saya iya, nggak ada orang-orang yang masuk ini, cuma saya, emak, masih Mamat. Paling si Enda dateng. Apa kira-kira ada salah seorang yang dicurigakan? Agak ada. Ada. Yang dicurigakan? Enggak, Pak. Nggak ada. Orang Siapa? Nggak ada. Orang cuma si Mamat sama si Enda aja yang keluar masuk di rumah ini. Oh, jadi ada juga. Ah, nggak ada. Nggak ada. Bilangin dong Bang Sip, saya nggak ngerti ngomongnya ya. Begini, Mak Nori saya manggil Mak aja ya, nggak apa-apa ya. Tapi ketuaan saya kalau dipanggil Mak. Bau. Maksudnya begini, jadi yang mana Pak RT datang kemari dengan saya, kalau emang ini lapornya sudah jelas, saya kan bisa mengecek siapa yang sebenarnya menjadi penjahat atau pencuri di rumah ini. Nah, sekarang si Mamat kemana? Itu dia, si Mamat nggak pulang udah 2 hari. Iya. Nah, terus ngomong-ngomong Mamat kemana nih? Ya, apa yang gue nanya? Mamat nggak pulang. Si Mamat nggak pulang udah 2 hari. Terus sih, saya cariin ke rumah Pak Amir. Biasanya dia main ke rumah Pak Amir. Saya cari rumah Pak Amir, katanya Nirin juga nggak ada, udah 2 hari. Dia kemungkinan perginya sama Nirin. Gitu, Pak RT. Saya juga, Nirin juga nih ada di situ, punya Pak Amir. Udah 2 hari nih. Iya Nirin, ujangnya Pak Amir. Iya. 2 hari kan? Nirin, 2 hari. Iya Nirin. Nirin Pak. Iya, takutnya kejadian kayak dulu lagi, yang baju si Enda dicolong, kutang saya dicolong. Jadi perginya si Mamat sama si Nirin? Iya, katanya. Katanya perginya kemana gitu? Kurang tahu dah, saya Pak Amir juga nggak tahu juga. Pak, silakan Pak. Ayo, gue baru punya tadi banyak nih gue. Ti, hah? Tadi banyak. Emang banyak dipotongnya sih nggak tahu. Jatuh kali Mak. Ada kucing nggak bakal makan ya? Ya biasalah. Kalau gitu Pak RT, kayaknya kita selesai di sini. Kita langsung cek si Mamat, katanya suka nonton dangdut. Siapa? Si Mamat katanya suka nonton dangdut sama si Nirin. Bener? Siapa lu? Mamat! Aku aja ngomong. ngeselin mulu ya. Mamat. Si Mamat katanya hobi nonton dangdut. Khawatir saya ini gelang Manori ini digunakan sama si Mamat. Khawatir, bukan nyangka nih Mak ya. Maaf saja. Iya. Mamat. Si Mamat sama si Nirin. Kemana dia? Emang dia kawan lain kan nonton dangdut. Gendut. Gunting. Si Mamat gendut. Ah, gendut kenapa? Kagak, nggak sakit nonton dangdut. Nih, si Mamat, nih. Lu ingatan anak sewan lu. Ya. Lu mah ingat banget sekarang lu ya? Ingat kalau lupa-lupa. Anak sewan lu bagaimana Pak RT? Waduh. Baik. Oh, yang jalan sono enak nih. Ada Yang juga begitu. lagunya di mana-mana kan. Cari kesegaran mata aja, Mak. Enggak apa-apa. Sekarang gini nih. Iya. Kita berusaha masing-masing ya enggak? Iya, pernah ngajaknya begitu tadi Tapi saya. ini dicoba dulu dong, Pak RT. Ah. Dicoba dulu. Udah, jangan. Ayo dong. Ayo dong, nggak enak kalau udah disuguhin nggak dimakan, menghina namanya. Saya kalau soal makanan bukan. Gua mau jalan duluan. Iya, Pak. Ya enggak, kopi gua pakai pet. Waduh, jangan dah kalau gitu. Kalau lo suka ngomel, begitu. Begitu bagusan begitu. Enggak, gua perlu bener nih. Panas kali Pak RT. Bagusan begitu, Pak RT. Bener-bener kalau ini mau jangan dah. Ulah, usaha kata jangan. Ini mah bener-bener. Pak RT kepanasan. Ya, ilah. Tuh, ini ada kuenya tuh. Ini ada kuenya nih. Tuh, ini dia nih. Lo pantesin kue sepiring. Bagi kita sebagai petugas. Tantangannya bagaimana nih? Ya, terutama yang masalah si Mamat ini kalau sampai tidak tertangkap. Ya, tapi saya minta sama Bapak Mbak Sinur jangan patah semangat. Bukan itu. Ini nggak bakalan patah semangat. Bagus. Bapak gimana? Orang tua yang kurang mengawasi daripada anaknya. Maksudnya? Bergaulnya nggak terbatas. Ini anak menjadi sasaran. Bagus Bapak sekarang ngomongnya, Pak. Nah. Saya nggak sangka mertua gua sekarang, Nur. Tuh, namanya anak yang broken apa sih broken lu? Broken home. Lu mendingan jangan ngomong dah, lu yang ngomong paha gue nahan napas ngomongan lu. Tapi begini, saya udah berpikir seluas ini, ya kan? Memang kalau kita yang mencari barangkali si Mamat ini kalau ngeliat kita udah kabur duluan. Jelas. Nah, ya kan? Pasti. Tapi saya udah punya ide satu. Idenya apa nih? Ada satu perempuan yang bakal bisa jebak si Mamat di mana adanya. Perempuan? Maksudnya mata. Ya mata-mata, ibu jangan sih Nur. Mata-mata aja dua kali. Iya, tahu kan. Jadi untuk ngawasin dia. Cuman memang kalau kita pakai lelaki, kayaknya si Mamat udah tahu. Satu-satunya jalan kita tahu kelemahan si Mamat pakai perempuan. Ini bakal nyari dia. Perempuan mana Mali? Yang bisa diperintah. Nanti juga dia sampai. Jangan timbang soal si Mamat. Hah? Yang kita tahu di kampungnya, alamatnya, RT-nya. Edi Tamsil aja masih bisa dia cari. Oh, baru tuh. Ini gua dong yang ngolah supaya ketangkep orangnya. Bagaimana caranya? Sudah menghasilkan orang itu. Jelas dong. Udah orangnya cakep, tapi ingat. Kalau itu perempuan datang kemari, jangan satu pun yang berani nyolek atau berani ngomong gak sopan. Emang? Perempuan mahal loh. Perempuan mahal? Anak orang kaya. Yang bakal nyari dia. Pokoknya dia datang kaget gitu pasti. Karena kecantikannya. Pahanya aja mulusnya kayak apa. Wah, ini menjanji nih, jangan ada yang suka niat demen atau bercanda. Jangan, dia. Sama orang itu. Jangan dah. Wah. Kena bukan timbalan kita gitu kira-kira. Dia janji sih 11:30 sama saya, mungkin. Ya mungkin ada halangan. Jalannya macet. Ah, permisi. Halo. Halo. Halo Bang Mali. Halo. Ini apa nih? Hah? Ini bukan manusia. Apa? Jangkar apa? Ujung. Perempuan bagian orang. Nancy. Halo. Siapa? Nancy. Bukan Nancy. Siapa? Badak laut. Tua, gua cium tetanus.